Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, alhamdulillah, hás gorí añí onorár bái Muhammad Cáker. Toi yián mare añárar kessú murubbi hozorot ókkol tíaiyé, tíai babozi de Allar gór ekkán mosjid, sairó dhákottún héndilla berár uore héndilla mani decíl ebadot goródde ekkán mosjid mare. Hás gorí hoibár címana nái, héndilla ekkán zagat. Ar faijja faijjar hálot sailé, héndilla mosjidor hálot sailé, mani boddac nuaiyé dé héndilla foijjonto hálot. Toi yián decíl añí sairó dhákottú bar kúldiyo gúraire onorá daháiyum, video gán fúrandi foijjonto saiba, saiba buzí de incállah. Ze mosjid mani kiyal gorér, yián mani fura gorí gorí ummid acá goijjum. Añára yián mare murubbi hozorot ókkol kiyólla tíaiyé dé, añára taráttu fusár gorí saiyum. Assalamu alaikum huzur. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ji, one mosjid yiánor imam sáb né ze? Ji. Toi onora ki mosjid sánot tíaiyé dé, añárar báindore ekka kúlasa gorí one hoi dó na. Ji, añára yiántun hodún murubbi hozorot ókkol uggwá boithok goijjí dé. Añára yián óiye dé Barijabárar mazor malda. Añára yiántun Noiyati Dhong ói baade códde cót gólloti ehón asé yiánor modé. Tóile ehón baricá zor loi ar mosjidtán tutheng gorí no farar modé añárattún ebadot goittó beci hoctho ór. Etolla bidecór modé zará asó, ítararé añára ekkána gorí e hotágan tuáñrar hañsé foóñsai didde. Tóile baricá zor loi mosjid gura hísafe, manúic beci hísafe añárattún ebadot goittó ekkána gorí beci hoctho ór. Ei hísafe gorí añára tuáñraré hoidé háidde añárar mosjidtánolla kessú tuáñra báfi kucíc gorí baade añára ekka cúndor gorí itminanor sáte ebadot gorí faribólla yián dorhás gorí. Incállah, onorár malda mosjid yiánor mare cómaz hoddúr loti asé? Cómaz 150 gólloti asé ehón. Ji, ji. Toi hás gorí añárar baf báiyain ziín niki tíaiyé, añárar huzure hoi daháiye, añárattu ziín ebadot goríbolla bóliyore zekkán mosjid bana goijjí, mosjid yián sairó dhákottún héndilla berá loiyore, héndilla zor dile ebadot goitté ekká ki zagói dé yiánolla bóliyore, añára ziyán niki ekkán mosjid Allar gór héndilla hoi babozi de añára incállah awaz tulí dé, añára Allar gór mosjidolla bóli no diya. Ji, ji. Añára Allar gór mosjidolla bóli, iín hono huzuror gór no, iín hono Cákeror gór no, ói de no niya. Toi Allar gór mosjidolla bóli añára mehénnot gorír, onorá ziín niki bidecót mara asó, añáráre hárottót ma kiyal goró de báiyain ókkol asé. Toi incállah tarár uore ummid acá gorí añára video gán dir, onorá añárar video gán sai babozi de, zeddúr fare héddur e mosjidtánor mare furafuri mani modot goríba bóli ummid acá goijjum incállah. Yar bad baki incállah añára baáriyo gúraiyore loiyum mosjidtánor hálot hondilla de yián. No foribó, te dekó. Yián mimbor eriya. Ekkán madarasa. Yián madarasa. Yián mosjid. Hondilla hálot dekkó ni. Hár incállah huzur dua goijjó ni, bad baki incállah añára kucíc goijjum, kucícor mare incállah mani kamiyab óibo fán incállah dua goríba dile onorá nomazor mare ni. Ar zetará bái inde añáráre modot goríbo, taráre héndilla modot goríbolla zetekkal hayat asé tetekkal héndilla toufik dibolla añára hámic kom nomazor mare dua goijjum dile incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.